Hey, hꯧjikti kamdore aina haidro Argentina na ngamni haidna. Hꯧjikti thakdana leleba natro Argentina na ngamladi nang kai haikiba. Thakpaduru yaroi. Nang sidokpige haikidaine. Sidabi yaroi ko. Haiki aina tayarakhna haiki. Adubo ai hinbagi kanadrabani. Ai sigani. Ai soidani sigani. Adubo sidringaida. Ai pena mugda thakige. Daulam hui. Ai pena mugda thakige ko. Aduge matungda ai faksi tauduna. Ai sigani. Akhoi team Ronaldo na lehurabasu Argentina se amutang France ke makutta mai sidabadi khanduna jado gayakibani adu laibak asum tho tablamle ai Ronaldo na kapaye mugamde ai kudaga sida itaulam hui nangi mamanda ai gi boss Ronaldo gi mahuchillaga ai sige ko ang मैं तुझे नहीं है वो को बॉस वर्ल्ड कप हरप pada wala ungang kiba maning may kaigi ujek dushman do ay na kiba matungina boss ay hujik sato na ay wag kimamanda hangsi tau dun susay tau kene yam nungaire boss nungaire lamui Yamno nuaikre ngasi ese Yamno nuaikre Aikoige Argentina asina Kabasida Aigi boss Lion Messi na Magi potharam dai mikukta asok jawu michatlam thamlamba Pompen pele hai Namwei Hey Ngasidi khara maza tausina Khara enjoy tausi Dahan makai Piba konglamba langlamba jangal manung nasida Wilang langlamba Ronaldo gi fan makai Loi na tumin lai khaina Nungai dei Ayam nungai dei Chalo khudhaki jagoi sabi Chanbi Arunado kauru chalo Jagoi sahansi Mage apamo paisa pi kari hayo Chalo enjoy tausi khara maza tausi ngasidi Karang-karano thong thak mahaiba Singra hoba haiba Loi na kaukhalo usek makai Khara nuai thoksi Joy Argentina ki Yeho